Bia kä mal kä Nuer Online TV. Mi ɛ ji̱ ram mi jadid kiɛ mi ɛ ji̱ ram mi pay ben kä channel ɛmɛ, go̱rɛ ji̱n bi subscribe, bi ruany tin kɔn tin ba nuŋ thi̱n bikɛ kula liŋi a gɔaa. Kä go̱rɛ ji̱n bi notification bä bi jɛ tuany kɛ ɣöö bi ruacɛ danɛ ca lat gua̱a̱th ɛmɛ bɛ cua cupɛ kä ji̱ kɛ pɛ̈th. Lɛr ɛn ban liŋ kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ŋuɔ̱t ɛ tëkä. Ɛ jɛn ɛn ca lat. Kɛ gua̱a̱th ɛn jiɛn Pope duel wal wet ɛ cäŋ, jɛ na jiök ɛn ɣöö ŋuɔ̱t ɛ tëkä. Mi cua guic ɣöö jɛn ɛmɔŋ kiɛ mi cua li jiök kiɛ jakä lɔc naath kɛ ɣöö bɛ tɛth, cɛ jiök ni na ɣöö ŋuɔ̱t ɛ tëkä. Tëëkɛ riet mi ca lat guɔ, Pope cɛ tekɛ ni̱n diɔ̱k rɛy duel wal gua̱a̱th ɛn maath ɛ wal kɛ thi̱n. Ce̱tkɛ mëë ca lat ɛn ɣöö Pope cɛ ruac. Tëëkɛ mi ci gua̱a̱ ruacdɛ gäk, kä cua lat ɛn ɣöö thilɛ jueydɛ maar kɛ luɔt, thilɛ jueydɛ maar kɛ COVID-19, mi la juey la yiëë raan ɛ jak gap. Ɛn täämɛ ci Pope kä Rome, ca lat ɛ nɛy tin te kä Vatican ɛn ɣöö Pope tëëkɛ run ti 66, ɛ riɛk ëë ca jek kɛ kɛn kɔr ni̱ni tin tëë rɛy duel wal, ca jek ni rolɛ kiɛ bronchitis, ɛ jɛn te riɛk thi̱n ɔ. Kä cua jɛ cu moc kɛ wal ti duany kɛ jɛ piny. Pope kɛ jiɛɛndɛ duel wal duɔth ɛn ɛ duɔth, cuɛ na cu jiök ɛn ɣöö ŋuɔ̱t ɛ tëkä. Pope ŋuɔ̱tdɛ jälɛ kɛ wheelchair kiɛ kɔm duanyni kɛ ɣöö ŋuɔ̱tdɛ ŋuɔ̱t muɔ̱lɛ, ŋuɔ̱tdɛ bɛcɛ. Ɛ jɛn ruacɛ danɛ ca lat kɛ kui̱ Pope. Mi ɛ ji̱ ram mi jadid kä jɛn channel ɛmɛ, go̱rɛ ji̱n bi cu subscribe kɛ ɣöö bi ruany diaal ɛn kɔn tin ba nöŋ yɛ bikɛ cu liŋ kɛ mal, bia te kɛ mal.